shawng nnan Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai hku re. Dai ni na mungkan hta e COVID-19 ana byin nga ai ten hta e, yawng gaw ngwipyaw kabu gara, hkam kaja ai chyeju lu la lu mu ga law, ngu na shawng nnan shakram dat ai hku re. Dai ni Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung ginjaw ra ahkyak EC hpawng kaw myit hkrum nna dawdan mat wa ai lam langai hpe e shana shapra mayu ai hku re. Anhte la magam dap kawa la ni hte seng ai lam gaw, dawdan da ai lam tsawmra mi law nga ai kaw na nkau mi hpe tsun mat wa na, dai ni dinghku hta e atsawm sha re nga ai ahkying aten hta kawa la ni gaw, nawku hpung magam masham hta ngang ngang re na, tinang a nta masha ni, dinghku masha ni hpe shani shana woi awn tsinlum akyu hpyi nna lam woi na matu, ngu na langai dawdan da ga ai. Lahkawng hta gaw, jahpawt manap jau kawa la ni gaw, hkying 5 kaw akyu hpyi na, Chyum laika, ningpawt ninghpang laika daw ba 1 kaw na, jahpawt ni daw ba 1, 1, 1, 1 hti mat wa, jahpawt hkying 5 kaw ngu na dawdan da ai. Rai timung, hkying 5 kaw n du dep ai rai timung, tinang rawt ai ten hta e, Chyum laika hti akyu hpyi rai ga, KBC ginjaw kaw na KBC hku na dawdan ai gaw hkying 5 re ngu hpe myit dum let hpang de aten dep mung, dai de hpyi lu hkra mung shakut ga, num ni gaw, numhpung ni gaw shani ka-ang hkying 12 re, ramma ni gaw shana hkying 8 kaw dai hku masat da ai hku re. Anhte kawa la ni hpa majaw jahpawt jau kyu hpyi lam hpe lada ai ngu yang, Shakawn Kungdawn daw kaba 90 kaji 14 hta, jahpawt manap e, na a chyeju hte anhte hpe jahkru ya mi, shaloi anhte prat tup awng nga nna, kabu nga na ga ai, nga ai Shakawn Kungdawn sara wa mung, ning nga anhte hpe n-gun jaw da ai re. Hkawhkam Dawi mung, Shakawn Kungdawn daw ba 5 kaji 3 hta, jahpawt jau jau Karai Kasang hpang de mada ai, Karai Kasang hpe hkungga lajang ai, Karai Kasang hpang de sit shang ai hkawhkam rai nga ai. Dai majaw shi a hkawhkam ten hta e mungdan gaw ngwipyaw kabu gara ai lam lu la ai. Yuda amyu ni a hkawhkam n-rung shadut ya ai hkringhtawng hpe mung shi hkam la ai re. Dai ni anhte mung jahpawt manap jau jau kawa la ni, dinghkrai, Karai Kasang hpang de sit shang, akyu hpyi, Karai Kasang a mungga hti re n-gun la re nna, nta masha ni hpe e woi awn ga, grau na amyu sha hpe woi awn ga, nawku hpung hpe woi awn ai kawa ni dai ga, dai majaw jahpawt manap jau akyu hpyi lam hpe lada ai re. Ndai jahpawt jan pru wa na hpe mungkan hta du madu, hkrung mahkrung, nga manga, ashu ashan, nbung mahkra marit na la ai re. Ga shadawn shata ban pyi gaw jahpawt jan pru ai maga de mada. Jahpawt manap na nhtoi pru wa yang, nsin ngu hkoi mat wa ai. Dai ni anhte a asak hkrung lam hta nsin hte bung ai lam law law nga ai. Rai timung, Yehowa Karai Kasang hpang de jahpawt jau jau, akyu hpyi sit shang n-gun lagaw la ai a marang e, anhte a asak hkrung lam hta nsin hte bung ai lam, dai nhtoi du wa yang hkoi mat wa na rai nga ai. Dai majaw, anhte kawa la ni jahpawt jau jau, Yehowa hpang de sit shang ga, ngu na anhte hkyen lajang ga ai. Lahkawng gaw, bai matut na tsun mayu ai gaw, hkai ai rem ai lam hpe mung myit mada mat wa ai hku re. Dai ni anhte dinghku gaw hpakgi sha mari sha na rai timung, kat de hkrai sa, dai hku byin nga ai dinghku ni mung law law rai na re hpe gam ai. Anhte kawa la ni, kachyi sha re gaw nawng n gam hkai ai i, kaba ba she myit ma. Rai timung, dai ni dinghku kaw nga ai shaloi, nta masha ni, wang gaw kachyi mi man ai shara kaw hkai sha ga, organic re, dai hpe e, sara kaba Gunhtang La Myen hpe e, shi hpe interview galaw da ai, shi hpe n-gun jaw ai lam galaw shangun da ai, shi tatut galaw ai lam ni hpe mung kayat bang da ai rai nga ma li ai. Dai ni, tsawra hkungga ai kawa la ni e, nawku hpung a woi awn ai lam hta e sadi dung let madat mara ai hte hkan nang hkan sa nna, dai ni ndai COVID-19 ana zinli kaw na mung lawt, Karai Kasang a chyeju hpe grau nna shakawn lu ai amyu sha ni tai wa lu hkra, dai ni anhte Karai Kasang hpang de galoi mung hkyep lahti re nna, akyu hpyi sit shang ai hte shakut shaja sa wa ga, ngu nna, dai ni KBC shingwang ding hta nga ai, kamhpa ai, manoi manat ai kawa la ni hpe e, ndai kaw na htet shana dat ai hku re, yawng a ntsa ngwipyaw nga mi ga law. Dai ni KBC la hpawn wa hte komiti ni hku nna ngai hpe ndai nta htingrep e kachyi sha re ai lamu ga kaw hkai lu hkai sha ai lam hpe loi mi tsun u nga majaw, grai kabu chyeju dum ai hku rai sai. Ya ngai gaw, chyum jawng e nga yang e, hpang daw de Pyin Mana Yezin ga kasu kaw, professor tai mat wa sai, moi na, Doctor Labu a kasha Ku Htui nga ai, Philippine kaw na shi hkai sun hpaji hte janmau kaba grup na wa wa re ai, shi anhte jawng ma ni hpe nanhte hpung up sara tai wa ai shaloi, hpung lamu ga kachyi sha man ai kaw rai timung, lama ma hkai sha ga, nga na shi sharin ya ai. Dai hpe ya ngai gaw, tara hkaw sara tai hpang ai shani kaw na ya dai ni, 50 ning hpring wa hkra galaw nga nngai. Ya dai ni mu ai hte maren, ndai hpung up nta htingrep kaw, moi ya nungshung lusha gaw wai sai, ya gaw lanam lusha hku nna hpagyi, sinbawng, mawa naw kyu, Jinghpaw yi yang na naw kyu, chyinghkrang, yung padi, kumgyin, dai ni hkai da hku rai sai. Ya ndai nai gaw shara law law n lu ai majaw loi mi hta hkai ai rai timung, nai hku sha na ngu na myit ai re, kajap shapa ni hkai ai, lusha hku re ndai gaw, organic rai nga ai. Ya ndai organic ngu hta, nga hkyi gaw ngai n lang ai hpa majaw nga yang e, nga hkyi gaw, nga kanu gaw, tsa lam shadang 70 chyup la kau nna, 30 sha shinggan de shapraw ai da. U hkyi gaw tsa lam shadang 30 sha u kanu chyup la nna, 70 shinggan de shapraw ai nga majaw, ya ndai u hkyi hpe ngai lang ai. U hkyi lang ai shaloi gaw, tsing n tu ai, nga hkyi lang jang gaw, tsing grai tu wa. Shangai na, ni tsun ai sara Ku Htui sharin ya nhkun htu nna, dai gaw, organic namhpun galaw la, ndai zawn re ni hte hkai sha majaw, akyu rawng ai hku rai nga ai, shagawk de sara jan tsawmra mi, gumhpraw hkyam sa hku re, bai na htingbu htingden, magam gun manang ni hpe mung, gam garan jaw lu ai, dut chyawp ai gaw n dut sha, jawm garan sha, tsawra myit jawm madun re hku nna, galaw nga nngai. Dai majaw, ya KBC la kawmti kaw na gaw, anhte kawa ni ya COVID-19 nga shinggan n mai pru ai aten hta, ndai nta htingrep man nga ai kaw, jasan jaseng nna, ndai hkai n mai hkai e ndai gaw, akyu grai rawng nga ai, ngai hkum nan ya akyu hkam sha taw nga, ning re majaw, KBC la kawmiti kaw nna woi awn ai, myit sharawt ai, n-gun jawm jaw hkat ai program ndai gaw grai kaja nga ai, ngu nna madi shadaw ai hte, KBC kawa la ni hpe sakse madun lu ai majaw, sakse tai lu ai majaw, grai chyeju dum sai law, ngu nna ga hpungdim ai re law.